Es que basta iskolik hermanos, amén. Arana kiliratin ni Dios, hermano. Salmo. Salmo número 63. Versículo 3 y versículo 8. Nagtataw tatjeli, amén. Sataw? Amén. Bueno, kilak. Saskabali chukwaber, lik akulber, ulisantil musyaber. La rahom, haang asalok chiro, ni Joam. Ulain, si ang challenge all, tingke alo al. Versikulo 8. Honalik, nakating au sila, atin Diyos, ingkanagatsat sa inchol, ut sa alanim up, kuan linchuam, ratin likagwa Diyos. Suno ba kiberma? Magkunak natin kaya predicar. Likagwa Diyos, kistiyet kama ini. Lish angel likagwa, te ilo kagwe, yalakparta chikchan. El ángel de Jehová acampa alrededor de los que le temen. Entonces, chanquiru cuancola osa lo vale Dios, chanquiru cuancat laat, chanquiru cuan la hermana Estados Unidos, chanquiru cuan la hermana en Guatemala, Dios anabogre, utlaticat nabogre. Amén. Porque cuan kui besharan se ochoch, laat uli Dios. Mayan, mereka. Nah, mereka kasi, ay Diyos, paano ko sa kwarto? Hermano, ¿cuál es una mejor compañía? Cristo. O le sentimos en él. O cualquier aquel ángeles sa kilbalcha. Entonces, makultika kek arus chela lahtsara li Jesucristo nakikame sa lichakichoch. Ikame sa Spelit Sul, para sa Spelit Templo, Jerusalem. Arus quiere la el Jesucristo span latsa, hermanos. Arus quiere. Kuta gipta si pambil chikokain. Parpe sa lisantil ho cha latsa. Naktakot agi makatakul. Anebli ante chalda te shop. Kutoke talagok kita chikta chan latsa li Jesucristo. ¿Qué tal? Sanas naunak li ángel cuan que chakilbar. Ula aterman. Papay nakataw. Katgugu chikiapak sa akwa. Diyos, si pastor kaning kinsko sila. Makahenak chunchul ka pastor sa katsakadyang. Anak ka jebe dyan. Marah kaning katselaat. Marah lais ni jogre. Unyoning ka. Amen. Abanan. Dios Yebal, la David Yebal, la Rahom chan, Ashalo, Chirulin Chuam chan. Papecuele Ashalo, Alish Rahom y Dios. Porque el Rahom y Dios, Nakatsquaklesi, Nakatskam, Nakatberes, Nakatkiachibeek, Nakatkiachi Altinak, Nakatkiachi Musiak, Nakatkiachi Seek. Ano Diyos si Manuelain? Rahom y Dios. Magkwanta la rahom, kwan sakle, kwan sukin rahom le, sekale pale, han sinishra. Momento. Chal ko nagikin, aratakil marahom. Amen. Nakatira na ko na, mi amor. Wala saking amor le, rin halal le, kwan sak nak. Hanap si tikep shol nak, kwan si sume. Bueno, qué bendición. Pero cuando kunin rahom lain, ikanikis kanam, nisperesi panishik, nikis kolchuruli railali tuli En cambio, linkanek que dijo que hermano, ay sí, jamás malipuert cuál es pan, li hermano, con antihok ya se 08. Con square, con el celular, con el spetik, con el sobok ip, con el stick tik, con el smolok atin. Amen. Sare ke chunchuk li kakwa rabing kilatik ti.
Ah, tiene más como 15 yang yung sabi matsaka kay sa ni Dios. Ha? Kaya makanit kaya ganar, ting premium matsaka sa ni Dios, eril mal pipletik sa celular. Ha? Echaling ka. Por eso nakatye, nakatyabi ka, kuha na kuha ka in. Kaunak sa hulak sa tsakilal, kaunak sa hulak sa makilal, kaunak sa hulak sa liplet. Es que Dios me kukachki balta hasta la wak ang nagulat sa kulit chismoso. ¿Oye? Oktrak lirman kuichi at nakini, nakakakala si ko ostatyo predica aranta te la kiubat porque nagulat si ko aping atin mo kureti Dios. Magkamali Dios kung kikin. Hermanos. Chankirut toulak sa 100 años hermano. At yake kung kaya hermano o ship el cheque kung kaya chankirut yo chulak to sa siyo me bana. Porque yo gives panukin natin ni Dios. Itrak mas nakichera hermano anek kristianito shishker rele sa esta. Na piskok tinsan ke es que cuan qui cristian cuan akhan cuan ki mas mas hos mas kutuk atin na rak. Amén. Nakyesa li Salmo 34, matera naknaktok let you am saruchichoch. Ut matera naksa cuan keshan gijo cantera. Chikiak retal arune que yechan. La vida que Alaim Dios cuajulactos de 90 años. Bueno, que tiene que cuajulac carancha li cacua Dios quiere tal aruna calle. Mat tik tik cham. Harap aksale mani Dios ayer man, shat khale mani Dios kachanin ka tik tik. Taksago kachanin ka tik tik. Ha, mamakun? Makip tan kiskale herman. Hatikti an herman na resist la homi Dios. Ara una que siya, makurat at karapano kure ba ish kakwale mas platikera, makunik ito ko kwale, makukwanti Dios aran. Siya rapucho ba yak tiyak sabi, o ship herman chitok chichadro kawut. Porque mag-ash la homi Dios. Que hermano cuando que Estados Unidos, ¿en qué quiere? El hermano cuando que Estados Unidos, que na usnak ni que él se ochoch, pero no ni que ulakaran, ni que cuando sukube hermano, nashkana prishakil, na ox, ebal tradicional sumatin, nak oke bari shakil tokyo kincha. Minaok si Chak lup kincha. Tok sa kompota jal sking bokopal. Arut yochi okaran. Masaraho mi Dios. Inkachiki. Ara utan li Dios yo chakchi uk ex hosil saruchi choch hermano. Mukuanta li Dios halichi biruin ka lao yo kochi kibokiku. Chanchantali ochoche schaish ponolai naksinkulo ay kwale peras ang kokil. Unak se schas ponol akoli ochoch. Sabi lori man. Kamarak naraki Dios kikinak na atinak. Hakon talil nasyasali Hebreos lik arune ke skuler ja papa nalil renak la este ja kaberi par kwan kes la es os la mak chali Dios. Magorian ya kanakela ye. Yan ang kyak kire makalachi chan kire lain ko ning ano kung sut sa kumponing ano yung tayo hulak ito. Amen. Li Dios yo katinangkil, li Dios yo ratinangkil istanamit, pero lao mukunakaketa sa lo li srahomi Dios ali kejo kos ke basloal. Gitrach li sakwing o sibak si novia honas ke porque han tulak chiru. Urista ho mi Dios. Maka unak tulak li Raila sa Spain. Tohonak naksakabrip. Naok chiko. Chisoting dis kaush. Parting si kanakwanjan. Toh aran ng kespak dis kaush tilak angel. Magkuhan pastor. Kuwan bitana. Kuwan na ka pastor. Ano pus ka pastor? Ano inaw tos ok ka pastor?
Eskem ko na anak sa Diyos, pastor. Unak stawat kilala railal. Toho nak oksikmal hasta nak suteri sa redes sociales mamakat kishfes ko pastor insikak. Ali necesidad na kutukay sikmalip la kare. Unak makaka necesidad sa ko ango kui bakaro kui nivela ko church ha. Kawa pastor nanome makakas chirish gyok chirok. Amen. Orisa ko mi Dios parkuan chiko kanan. Porque Diyos siya balis ka magway larahom hanak asalok chirulit yuam. Ulain ang salin chol tingke alok alchan. Kunalik nakatingko sila. Amin? Anak ko hindi ba lagi? Anilik kunalik nagkiko sila. Hanalare mes kunalik nagkiko sila. Karu fetch ko anak ko. Marek ay nakralal 15 na toke la sumati. Karu ko tangin anak ko. Karu fecha. Aksing ka mama. Bueno, lakay kutan yung manakulong kaktumim siya. Amen? Machochi tiko ka hermana. Diyos pleting kilirish. Okay na to kek. O makinig kapat yakla la patron. Janas kere. Kung kutyotas kaya kang kiri-chirish sumatin na Diyos. Kakwa. Rata na sa kirok in sumatin. Rata na sa kirish. Kakwa. Mak-endes kats kilpas kirish sa papa. Pero kesmets ew. Magkamali li herman si Tero Jesus pamati. Herman, toxic akilan ni kesko sa Dios. Ginis mo sa sabati na bala pastor. Chan. To harap sir kay wala pastor. Por eso hermano, araut yo chi atinag ni Dios kikin. Aram Diyos siya atinak ni kaagwa rik ini tenamit. Masas kabanak shik narili Diyos ni tenamit nak Diyos siya atinak inka nasya sa Jeremias. Naktingkera ila sa spenep siya ni Diyos. Chan tinum siyep sa Sham. Kung atim ano siya kokan siya ni Diyos. At si truk timpano repre nak testaus na lep siya rete usak siya. Siya ni Diyos sa Jeremias. Mugutod na siya valios kakwa. Yalah kita anak at kakandel kapom. Na paano kaya wala kayo siya ayo, masakat na kandel abeladora. Halining takam ta kung tokoy, takam ta la kung sakali lalining. Wala ti pore mana irnas ka magkandel kakwa kuy mayeh. Hermano, kung anta-antrak ni Dios. Nasya sa Crónicas, Quilin tenami neket yaba. Chan. Matya ako kyo kat laterman ha hosil kyo. Sa spena president kyo ha hosil. Harup na shop ni presidente ng Estados Unidos. Mamay ka sa hoplat. Siya na usan. Pero kung kaya shop ha. Matas aneles sa avion sa arichurus sa scar ane ora accident hanang matela president George Panurecha hermano maya shakari a presidentan ni shikaw ko angil shakli karan Dios out panak hasa spena president George kaun anak ak osale ka juam lao amen mandra president George tanga ke kalak mana presiden George taklang gagis kalbaro abelong. Ha? Mana presiden? Lain, jakat. Napano siya? Es que sintes e connection. Mik ako tigagay chusat kwan sa sakilan. Amen. Napano siya? Yas kain tibel. Kayo nagkwati kwa yung connes. Eroan. Por eso, hermano, makulisaj. Loon ni Dios kunelik. Porque kita loon ni Dios sa San Juan. Tasin loonah kilain siyan. Litakiyok iloal siyan. Tingkes loal siyan. Litinisra siyan. Tinrah kilain siyan. Marcho di sisrahom lakpapa nila lakwan. Marcho di silarahom lahat. Harupo sa tigot sa sumati na akwalay sa Estados Unidos. La escuela oración.
Amén. Dios, kaya siya kung siya temple, hermano. Ayos, hula-hula ka sa temple. Las 3 de la mañana, yo tiyok sa temple. Kawa pastor, Tony, kung po ka, harukutan, tatulaking sumatin, din to na yabe. Las 3 de la mañana, tingnan siya tiyok. Nagkaka-alarm, rin tiyok. Harus siya alarm, rin tiyok. Ha? Magkuna ka hekta, kius katra celular ini, terapi siya malayo pag max siya ulit celular. Hasta emak konekta sa Bluetooth at kantak akto kwa klik. Para si Koe siya nakakuan. Ha? Tikong ka siya herman, chunchukat silok. Taksiagok herman, chan. Ya kami nagak Unak tokuan kat sa sana sisira. Singulak sa kong kalibas ka predicar. Mugurito siya esquabi pan. A las 2 de la mañana, kamakuan el 8, sinat, sin 4, sin 4, sin sketch wali herman. Kishap ti hok ler mam chanchanak Diyos lo. Ha! Pinagsityabak. Kui portas tiyabak. Ha! Pire. Kaya sityabak persiyoch koslak. Kamar haan li ish kunalik sa global Dios. ¡Qué bendición! Pero no nagulak hermano. Bueno, ahora es gulak chikan. Adiós. Anjalak sa likuan ka na kuan. Makachiti hok sulat sa likuing. Hermano. Ana inakatsakilas katsikrik ni Dios, hermano. Chan ta ako naksok as ministerio, kamalis sila el ministerio, naklesit sila el ministerio, hula, hasta nagkakain, si shaman ayunik. O tanakwan. Kakamata chik. Kakamata siya tikit ko habak laish, siya kebi, hili ayun chirish. O naksikyabi ya kere Dios, manikasto siya nakwan. Kachik. Balik juga ciri si kuah, kuus tak siapa, kuan siapa, cilang siapa ulak, hermano, nak kuali santimos si action, todo lo puedo en Cristo que me fortalece, chan. Por eso hermano, makakatskip ni Dios, Dios siapa jika meni, hunelik nagating ko sila, li Dios hermano, chan. Tiene que sovenir para Juan que hermano. Kamali Dios aquí. Barne ka chik yo sa kilbal. Dili ka kuan o ka so ni kiling kaos. Kariyo ka ke. Kariyo kat. Kamana ya que la somatin mas soben so church ha mayat chire puerta. Yo aquí kilbal. Kariyo skran chana ke. O kajak. Kamali Dios aquí. Ya nagatrali Dios. Habana soben aquí en John hanjika las nas olan sa sakin anabing chiro. Pero Dios nakonsobenali ka kwa Dios, pero tracto hulak sa chusha, kwa hos propósito de Dios que. Por eso cuando era la es, nakayakana, ayak kay pabal, por eso Dios kanara kanap la pabal. No que se irá ese evangelio, que gloria a Dios, aleluya. Pero makanap pabal kwa ko. Itat ox kada bangking ha ara pesire koniking kukob sotis mayara ilal tapok saben kitat elk bikini Dios para samat patsum chat kira se pawal rali Dios koneliki Dios siapal kama kwa ing ana katsat sa inchol ut salanim kwalin juam makaktra ina tanamit sa kalibal ing Inja kere, ditrak si Kamenas kulong ke Mano Wilson, makakora ka inerman. Kauta man ka na Kamenak mas nakara man. O tagyojo ka nakara. Kulong ka Wilson, bukunak sa kulong, chan. Unak Kamenak rak. Ayaw sa Wilson, kat kulong Diyos, kat singka abraso. Pero ko tataw, pero likwing liisk. Amen. Por eso, hermano, tohasas kamik, porque nakanan aku lakcik, adios. Kak utsakan karaomis katyak ash kochik kancangga.
Pag takot ala Roma, takot sa wachik, balik at taswe anakosil. Balik sa kinakosla, chichari kinakajojo kaya berman. Nakakosla kamak. Nakakosla nakatye, na ets malaki makosil bichati nakatye kachermanir, kau nakatjerman. Mari ko yung chapter yung alon Wilson, mari ting kesa castigar. Mari sabi di kwating is mamasing ho ay kwale. Na kan que hot Manuel Wilson ya hot okay. ¿Ven? Entonces, la hermano, sé lo que Dios cuan. Números 23 nasye. Laktul, ulak Magkutero tas panin ki railal rehe di relas ako di Dios. Masuk kabi? Entonces, karu traje hermano, tihok yo keskuan ke altar salero church. Makwana altar sa ako church. Amen. Matem da ko church kapag kese ko church kana enak ko ni templo. Pero makonekatik sa templo. Mas oski ba altar sa ako church. Pokchili pastor, sinti ko ni altar tihok. Ay tihok lintelom iguskaal, took chilang tos 20 tihok ton research at. Ahore an hermano. Ane ko chica kok al ni span celular ni kisteli kwak. Nakmay celular ko cualquier tare. Kerja guys. Ijoka traupal o kakes kolpal. Nakire si usar al ekwaran. Según John Chankro Jokas quiere sentir. Jokas quiere sentir es atali Dios. Tatyabak pa instilach. Ola yo se cuala al pastor. Di cuala la cuajpanel. Di cuala la tijonel. Ayo Saint Ochirish. Pero kita kire sa celular at por. Yo se kulta kwa. Kamana kakulat si Patsunki. Hindi kage. Kakera sila konin ka kakalikulat matera hindi jeles. Ani kwanki. Snas jukwa. Pero tapa ra herman. Sengro takwa kakulat akol sa kungkutan. Takwa chabela kestu Dios. Tasnawi kwang. Instruye al niño en su camino. Ayos, hermano. Por eso, napal alalbeja na kwan sa chalkep, isas kaba akili na bech chukwa bech, mokuses kuta shukwan kilo Dios sa iskong kabale. Maretes chako semben, mokusimbenta shikakike, teskanaka ye. Pero que gane que Pablo siri Dios, mokute shoke de kiri Cristo Jesús, teskanak mas esmalba. Kata na kermama kundra kanak esmalba, nakaishis hecho shamen. A su nombre. Bueno, que gloria a Dios. Chena os ya keli kagwa. Nakos kol. Nakos ten a. Rubelis kwankila nako behek hermanos. Dios ten angke hermano Wilson. Kagwa ten angrelis familia. Kwa pinax kanata di Sumantin Estados Unidos. Skakeli ayun sa isamash no me. Nakamakinak ulman kinikik ule sa li 30 reli pos no me. Hopkutan data chirishaan kisyeli kagwa naktinto naktitiko si kauli kwankep Estados Unidos. Ot kik ulman lik arus jeli Dios. Nunta kinakep siya chaper. Ot mas napala kili herman si ayunik Estados Unidos. Wan Dios jeli Dios. Ot kwanche kung li estilal kiskeli Dios. O sikutanda ka nakwan sa li programa nakwanke kokal o kere chichaper kis nasyukwa o steli Dios naksuikep sa li kwanke kokal aran Estados Unidos chandi Dios o skule chikan kabajer si chape kukubeb hermano Estados Unidos aras kwen libertad kwanke Natchkat libertad cualquier. Se chapé y coc alech venis na bech. Y quiero que te ocurriese. Banteo ser Dios o querech coec. Se chapé y coc al arus ma coc al se cosas salam se gula se salam y coc al. Por eso hermano, dijo que se le familia con que ve Estados Unidos. Yarela kwiskat slukin ko kibe shuri katsinso neste o church kana chali kuin karan ay tatok kuluk tumin chatre. Amen.
Mas racho relikok anak tesis at salama kuchme. Lahat ni na mekta ko itsokat pero likok alin ka. Kau chok relikok al. Kawak it's all hermano. Dahil siempre yo gintiog kirishe hermano. Dios ten angre li producción. Apres kawa. Edrey. Dios ten angre. Ito kachi chapok di cámara. Dios ten angre. Kakwat si kakelis metseuli sa kuin kain. Siempre nagkikilis transmisión. De la panig shik. O Dios si lo quebré. Si pare si recol ba. Bikilik angelain. Arit yo kinchu.